Mau ke mana, Om? Gagah sekali kulihat hari ini.